Delhi, Mumbai, Chennai tame sorkar pen kejor. Ladak avi ison alam ke neli pu, মই বহুত দেখিছোঁ আমাৰ school student. Akaprek a-press atum ta do apot. Laso mega health camp aputhak ke 58 a-diseases do. Jasemet ke mo haladak nanglitum theklongpo, club foot tangho, pene tangho, angtur vakdak pene lahei ta dolo. Jasemet ke lahei ta lo lapen ijak itum ke theklongle avi pen hala jonmo pen la avi along ta kehingno ta do, lapen hala brain along kehingno ta do, a-nerve kehingno ta do, lapen la heart kehingno ta do. Lahei kepame un ado, pame un itum ta do. Pame un amokha ke non pilo vipo, dak pini itum langpo. Lason abemar do ma abemar. Jongsi do pulote laso oso aphan ba laso abemari aphan itum gotei a-details enlappo, enlapsi itum isi a-record bipo. Anke state government pen itum aphan abirta nangpipo, nangtum laso ason a-patient ason do, nangtum non nangpathai noipo. Ladak pen gari pen tame, bus pen tame, abemari lapen alogot inut a-guardian itum haladak Guwahati tame, Dibrugarh tame itum ponpo. Ladak pondet aphi akejoi lo de, poisa isi noya isi ta patient ba attendant khoros nangne. A to Z akejoi lo. Ladak pen jongsi la operation un-e tangho, Bangalore ponnai, Kolkata ba Delhi ponnai pulote, lahei ta Assam Sorkar pen free akejoi pen plane pen tame ponnai pusi ta ponpo, treatment koripo. Lapen treatment ijak akeso do, treatment asabo nang mental ijak abemar do, lahei ke menmen ke treatment ta treatment no lapen me ta meme. Lahei atum aphan ke non social welfare atum aphan itum refer po. Ek number abangke alangtum aphan disability certificate latum aphan pipo. Number two ke disability lahei dolo, mental disability atum aphan ke social welfare pen pini ison achiklo jon tin ba ningkan isi pen pini ison a-financial ason a-aid lason do. Lasi lahei aphan ta latum aphan la piponpo, la keso atum aphan ta piponpo. Ladak aru ison ahari netum dolo cancer awareness, Assam Cancer Care Foundation pen ta vanglo, non Diphu Cancer Hospital ingpu dap prangpo apot latum already amonit dolo hadak. Alangtum abangke dak latum oral cancer ladak itum ke chinilo, hedi North East is the mane capital of oral cancer, throat cancer. Lasi laso screening ta dopo dak pini. Dui number abangke breast cancer ta common pik itum la among the mane mohila atum angbong. Mane chichine apot hai bostu ke main ke lason breast ke mo pen neli kipu ason. Breast cancer ke la first stage along le longlo pulote la kepame un. Ekdom 100% pame un. Anta second stage, third stage lelo pulote un-elo. Lasi hala first stage pen kosonsi itum dhori unji ma laso breast cancer kalang ma kali ma. Lahei ta non la, lasi mo pen ne meeting along ta la Okhorjang sarpimar atum aphan ta lasi damtha pulo, charliduntha kosonsi kelang nangji ma je emethang self examination kurisi latum chinipo je ladak laso bostu cancer tahai, lasi netum doctor along chepaklang nangji pu laso bostu klangji. Lapen disability a-certificate ta pini haladak la all specialist, 10 numbers of specialist from medical college vanglo, laso 10 number specialist sob a-disability ta latum langpo, lapen lahei a-certificate Latum sohi kori tekangpo je la, laso disability do, anke laso aphi hopefully within 1 month netum laso disability certificate netum pi-unpo la patient atum aphan. Lapen non kevang patient atum aphan sob an abiosta ithak helo pikpik ithak un penai ulu kunsi tangho. Ha Khanduli pen ta kevang atum ta do lasi. La hiu atum aphan an kecho aphan ta abiosta pini dolo, kedam kevang ke kejoilo. Dak an kecho aphan ta ok pen ke ave, sita la niramis an latum aphan thik pilo. Lahei ke actually choro nangpo la government neli mo pen pu abang ason. Neli sakori keklem 1989 pen non 30 years cross lo. Lason thot ra mega health camp ba camp ne theklongle pin lang. This is the first time. Aru India along ta ave bonde lason a camp he. All India level pen tangho sickle cell anemia aphan camp doji tangho. O pene pene a camp do. Sita 58 diseases, notified 58 diseases a camp. I think India along lake first time lo lake. To record mane isi ahiri lo. Again neta to la, matha no more than 30 years neli sakori keklem. Lason a camp theklongle pin lang, lason a mega health camp theklongle pin lang. Je a patient atum aphan ta bus pensi vanji, kecho kejun ta kejoilo. Doctor atum ta mane inut banghini kali jo. Mane every department a doctor ta dolaplo dak. Lasi matha no ko-an a facilities lo pini itum la Baithalangso dong LA itum LA netum la facilities kelong. Lasi mane chorolo sar aphan ta alangli ta penang an itum aphan nangcherapdunlo laso akam aputhak. Lapen council atum ta bus ta nangpidunlo. Ijak a bus ke bhara nangkok la sita sorkar pensi bhara latum nangpiji pulo. Lasi pini monit an sose chetongji bon a gari kevang bomsi pusi arjulong. Sita non ako ke neli pen, neli ahin pen ke pini ke lan cholo. Sar abang ke neli ningje ni. Sir, la pini ason thot ta Serdihun Aklam along ke lake Assam Sorkar pen isi kepetik ta. Assam Sorkar along MLA 566 do, laso 566 along tin ta anisi si mane mega health camp biponji pusi kacheparai pon dolo. Laso kacheparai ateng si pini Amri LA abang ke pini dak Baithalangso Serdihun Aklam si dolo. Laso along abang ke itum pini arni pen ta Assam Sorkar aphan choro nangpo, Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan, pen dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram aphan ta choro nangpo. Je ilitum rong rup kedo inglong apar kedo kadokave laso arat atum aphan laso avarsai nangpipo ke. Laso keso kelang ke kechengsi abang ke lake ningkan okong er pen ningkan ke nerkep an arta. Laso arta angbong akeso pipi do. Basically ke heart akeso, laso pen ke ari akeng kaheno, pen danglok. Kopipi akeso si latum kedo ma. Laso keso pini abang langponpo, ladak un an abang dak langponpo. Un-e abang an abang ke angsong ponpo tita sorkar atum si ponpo. Ba dak Assam along un-e angtan si ponthu nanglang pu ta sorkar pensi lahai akam keklem ponpo, lasi pini abang ke alangtum aphara keso atum kelangji aphan si pini dak health camp abang biponlo. Lapen isi abang ke la angton ta sorkar atum laso kachingvai ateng pensi klemponlo, lasi la pini puthot ta nelitum sorkar aphan choro nangkok alamthe abang ke pini keso kelangdet pu kali. Nangtum chini tumi det ta Orunodoi ta, tumi ta bangphutin mata ronlo. Lapen sonta taksi kapori osomar aphan ta scholarship piponlo. Kapori osomar aphan ta school fees ta kejoi piponlo. Lapen dak self help group atum aphan ta tangka poisa piponlo. Lasi pini abang ke se kelang asai angdeng si pini sorkar pen dengponlo, lap ta sorkar keso kopima keso kapemeji aphan ke lake sika isi ta keso bom abangphu ke labang ke mane dak abang ke khoror nanglelo labang ke sorkar atum si dam ke khoror pon thaipo. Lasi labang si pini aja keso pipima do abang ke pini ladak non langponpo, laso kelang pensi angsong kelang ni aputa kejoi pen langponpo. Laso asai kedeng si pini abang dak ke Amri LA dak Baithalangso Serdihun Aklam along bipon. Ponchol.